A lu ai chyeju hte hpring ai manap law, dai hpawt anhte Karai Kasang a mungga hte asak hkrung lam hpe bai gaw gap lu u ga, mungga npawt chyum ga hpe shawng hti na re. Hpilipi daw kaba 3 daw kaji 20, anhte a buga chyawm gaw sumsing lamu hta e rai nga ai, dai yang na Madu Yesu Hkristu ngu ai hkye hkrang la ai wa hpe anhte a la nga ga ai. Mungga ga baw, myit maja let a la ai a akyu. Ndai Japan mungdan Tokyo myu ngu ai mare kaba, Shibuya ngu ai hkrang leng daru langai mi kaw e laklai ai sumla langai mi hpe anhte mu maja lu ai. Dai gaw hpa baw tang a hkrang leng daru a shinggan gaw Hachiko ngu ai gwi kasha a ndai hkrang sumla langai mi hpe anhte mu maja lu ai. Japan mungdan du ai ni gaw dai Shibuya hkrang leng daru de n du ai sha kadai mung n nga, dai kaw gaw sa nan sa du na, dai gwi kasha hkrang sumla hpe sa mada ai, sa yu ai. Ndai gaw hpa baw a, hpa majaw gwi kasha hkrang sumla hpe dai na tawk na dai Buddha, ndai hkrang leng daru a shinggan kaw dai hpe tawn da ja nga jang, dai a labau gaw n htai hku ta. Ndai gwi kasha, ndai gaw Hachiko ngu ai gwi kasha, shi a madu gaw ndai Takasu jawng langai mi kaw na professor hpaji mu nu kaba re ta. Jahpawt shagu madu hte, madu gaw bungli sa ai shaloi, jahpawt shagu shi madu hpe dai hkrang leng daru de du hkra sa na, shi madu hpe sa sa dat dat re ta. Sa sa dat re na, madu gaw bungli sa mat wa, shana de madu bai wa na, aten du wa jang, hkrang leng daru dai de sa na, madu wa hpe sa ala la re na, madu hte rau nta bai wa wa re ta. Lani mi na aten hta n myit mada shi madu gaw bungli dabang kaw e n nga mat dai ta. N nga mat dai, dai hpe gaw gwi kasha n chye. Na dai shana de sa ala ai, madu gaw n wa mat dai. Kanang wa na madu gaw si mat sai gaw. Rai timung, ndai Hachiko gwi gaw shi a ndai naw ngam nga asak 9 ning jan du hkra, shana de shagu, shana de shagu, kalang mi mung n hprai ai, shana de shagu shi madu bai wa na hpe sa ala la re, sa tau na sa ala la re ta. Dai hku sa ala let hpang jahtum gwi kasha dai mung si mat ai. Dai madu a ntsa sadi dung, kangka ai hte sadi dung let sa ala ai gwi kasha dai hkrang leng Buddha, Shibuya Buddha kaw sa ala la re majaw, gwi dai si mat ai hpang rai timung, shi a sumla hpe, hkrang sumla hpe tawk na dai hkrang leng daru shinggan kaw e dai sumla hpe e tawn da ai hpe anhte mu maja lu ai. Dai lam hpe anhte gaw mahta nna, anhte hpa baw hpe anhte sharin la a ta nga jang, 1 Htesaloni laika daw kaba 1 kaji 2 kaw na 3 hta, kasa Pawlu gaw Htesaloni hpung masha ni a sadi dung kangka ai lam, Madu Yesu Hkristu a ntsa sadi dung kangka ai lam hpe ndai hku na ka ta, nanhte a makam masham a bungli mung da tsawra ai myit a majaw magam shachyen ai mung, anhte a Madu Yesu Hkristu a myit mada ai lam a shakut sharang ai lam hpe mung da, anhte n sim n sa, n sim n sa adum nga ga ai, nga na, dai hku na ka da ai hpe anhte mu maja lu ai. Dai chyum daw hpe mahta na, dai Htesaloni hpung masha ni a sadi dung kangka ai lam hpe kasa Pawlu gaw shakawn da ai hpe mu maja lu ai. Bai na daw kaji 9 hte daw kaji 10 a lapran hta mung, shanhte ndai hku bai tsun dan, nanhte da ahkrung nga na tengman ai Karai Kasang hpe daw jau nga myit ga da. Gaw ngu sumla ni hpe shinggan kau nhtawm, Karai Kasang hpang de kaning rai kayin wa myit dai hte, sumsing lamu de na shi a kasha hpe a la nga ai lam tsun hkat nga ma ai da. Dai kasha gaw si mat ai ni kaw na sharawt la na du na ra ai, ngu ai pawt singdawng ai hta na anhte hpe mawai la lu ai Yesu Hkristu re. Du na ra ai pawt singdawng ai kaw na mawai la lu ai Madu Yesu Hkristu hpe a la nga ai lam hpe, dai pawt singdawng ai kaw na hkye la na Madu Yesu Hkristu bai du sa na hpe a la nga let, shanhte n hkru n kaja lam ni hpe kau da na dai Madu hpe myit mada a la nga ai lam hpe, Chyum laika hta dai hku na masat da ai hpe mu maja lu ai. Ndai chyum daw ni hpe yu ai shaloi, mi shawng na kamsham ai Karai Kasang a kashu kasha ni, Htesaloni hpung masha ni, lai sai aten na kamsham lai wa sai kamsham ai ni, Madu Yesu Hkristu a ntsa tawn da ai, shanhte a manu mana sharawng shara hte manu mana myit rawt na myit mada ai, Karai Kasang a Yesu Hkristu a tsawra n gawk n gawai lam gaw, shanhte a yak hkak ai lam mahkra hpe lai di lu na matu shanhte hpe n-gun atsam jaw ai. Shanhte hpe makam masham lam hta sharawng shara hte kabu gara shiga hpe hkaw tsun sakse hkam lu hkra, shanhte hpe dai Yesu Hkristu a kabu gara shiga mungga gaw shanhte hpe n-gun jaw ai lam. Bai na Madu Yesu Hkristu a matu asak hkrung ai hta kaga hpa mung shanhte a matu kaja ai lam hpa n nga ai. Tsun mayu ai gaw, Madu Yesu Hkristu a matu asak hkrung na, dai Madu hpe ala nga ai, myit mada let ala nga ai lam hta lai, shanhte matu kaja lam hpa n nga sai ngu hpe shanhte myit mu myit hkut let kamsham nga ma ai re. Shanhte hpe n-gun atsam jahpring ya ai Chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang gaw shanhte hpe n-gun jaw nga ai lam daw kaji 5 hta mung, ga da hpe mu mada lu ai daw kaji 5 hta, kaning rai nme law, anhte a kabu gara shiga gaw da, mung sumtu hte sha du ai n rai, n-gun atsam hte Chyoi pra ai Wenyi hte mung nga na, n-gun atsam hte Chyoi pra ai Wenyi hte mung du ai. Tsun mayu ai gaw, Chyoi pra ai Wenyi gaw shanhte hpe n-gun atsam jahpring jasup ya ai lam hpe tsun da ai hpe mu mada lu ai. Dai ni mung kamsham ai Karai Kasang a kashu kasha ni, Madu Yesu Hkristu lahkawng lang bai du wa na hpe myit mada let, dai Madu hpe anhte ala ai, dai Madu a sasana magam bungli hta sadi dung kangka let anhte ap nawng daw jau nna, dai Madu lahkawng lang bai du sa wa na hpe dai ni anhte myit mada ala nga ai ni gaw, anhte a matu kaja dik ai lam re. Anhte ala ai akyu gaw kaman gaw n rai mat na re. Dai majaw, dai Madu hpe ala nga let sadi dung let, dai mungga hta e Htesaloni hpung masha ni zawn e na n-gun atsam hpring tsup ai hte asak hkrung nga ga. Chyum daw langai hpe hti na, Hpungdim na, re 27 lang na shakawn kungdawn daw kaji 14 hpe hti na re. Yehowa hpe myit mada nga u, da kan nga nna, na a myit da krin nga u, rai sa, Yehowa hpe myit mada nga u ga law. Dai Madu hpe myit mada let, n-gun atsam hpring tsup ai hte, Yesu Hkristu lahkawng lang bai du wa na hpe, anhte kabu gara ai myit hte ala nga na chyeju hpring ai ni tai nga ga. Yawng hpe Karai Kasang shaman ya nga u ga. Yesu a tsawm myit ngai chye na sai, Hkritung kaw na ya dai ni ya ten du hkra, na a shanglum ai kapyen hta sha ngai sa hkrung lu ai na a chyeju. Yubak lam hta ngai dam hkawm mat wa, Madu Yesu nang ngai